O, ba't bumaba ka dyan? Ba't bumaba ka dyan? Dalan. Sige. Sige. Sumok. Ayong agi anang kuan. Dari agi sa dalan, oh. Sige. Sige. May tide. Agka tong usang panganay ni kuan di ay. Kinsa to ka Jason? Ato na sa syudad? Madge, are you okay? Huh? No? Why no? Hampitan na nainin to. Hampitan nanay. Halakaday. Halakaday. Halakaday ron. Halakaday. Gaon sa ba man kaya? Gaon sa man kadiha? Maniud to ta didto. Ano ta maniud to? Nagluto to silang balani. Nagluto silang balani. Oh. Apas ya. Dali na. Gi, sumuk. Yan si Madge. Oh, yan. Ganyan si Madge. Sige. Unhit Sam. Ha? Ate Sam! May alin? Naa? Aba, nakakita na sila. Sige. Ate Sam! Ayun na si Ate Sam, oh. Sige. Op. Mabali yung mais. At nandun si Ate Sam, bilisan mo para makahabol mo si Ate Sam. Habulin mo si Ate. Sige. Sumok maisan si Madge. Sige. Sige panak. Yan. Wow, Nakaloto na mo? Apurado. Pa? Nakaloto na ba mo? Apurado kayo. Luto nagbalani? Nara magsugban dari kamin may nari ng tambis. Nakaluto na magbalani? Sugban wag yato kung sila kita sugban ganito na tanan. Nakaluto na magbalani? Ay. Paligos nak. Maisan! Hindi po ko